Diyos maray na banggi maluhod po para sa orasyo emperata. Sa ngaran ka nama, patinan aki, patin kang Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong nilalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtuo mo kan sa mong mapangipudigdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay na paraataman kan sa imong nilalang. Dahil minasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinakban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo. Asin ngunyan na mamatayan mi na ang padusang balik. Kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinakban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuwag ang bulkan na sinibapang manatural na kalamidad, dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaganin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrogaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong nilalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary. And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Be Lord. it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, made by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection, to the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. In the Amen. name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Ngunyan iyo ang Pasko kan pagkamundag. Isabay niya to sa misang ini ang mga manasunod na intensyones. Mga pasasalamat ni Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, ni Ana Rose Porlares and Porlares family, Cansalinel family, ni Champ Labaro and family, ni Mr. and Mrs. Rafael Magallanes and family, ni Alan Jude Locsin and family. For taking the Bachelor of Science Mechanical Engineering exam this February 2025 by Marilyn Bartolay Daradar. Asin man sa mga minasunod na kalag ni Evelyn by Ann Anonymous, Manuel Marlo by Eden Lanusa and Children, ni Emiana by St. Jude Tadeus Paris, ni Ronnie Corazo Pin, kan Amurao family, asin man sa kabus na kalag sa purgatorio.
Matindog na po ang gabos sa pagpuan. Una niya ito sa tuyang selebrasyon, sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagulang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo kabos. Asin sa imong Espiritu. Maray na banggi sa indo kabos sa mga tugang. Maray na banggi man po. And Merry Christmas po sa indo. Merry Akunta an sa tuyang mga kasalan, tangani magkadiwa kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita kabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan asin makapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay dadayng kasagkoran. Amen. Sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan sa mga taong marayan mo, inumami ka, dinurok yami ka, sinasamba mika, inamuraway mika, pinapasalamatan mika, ulikan dakula mong kamurawayan. Kaguranan na Diyos,
ikasanaan banal, ikasanaan kakurangan, ikasanaan urog kahalanggan. Yesu Kristo, kaibakan Espiritu Santo sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na makangalas na nagmukna, asin urog na makangalas na nagbago kan dignidad nin tao, warasan na mimibi kami, na makisumaro kami sa sayang pagka-Diyos, na nagpakanigong makihira sa samong pagkatao. Siya na kaibamong nabubuhay si nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataramon. Ipinahiling ni Propeta Isaías ang kagayonan kan mga nagdadara kan marahay na bareta nin kaligtasan. Ang Diyos nagpahayag kan sa iyang kapangyarihan sa paagi kan sa iyang pagtubos sa katawohan. Himateon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Magayon paghilingon sa ibabaw nin kabukidan, ang mga bitis ka nagdadara kan maray na bareta, ang bareta nin kataninongan. Ipinapahayag niya ang kapangganahan, asin nagsasabi siya sa Sion, Hade ang sa imong Diyos. Nagkukurahaw ang mga nagbabantay kan syudad, sarabay sindar nagkukurahaw sa kaugmahan. Nahihiling ng God ninda ang pagbalik nin kagurangnan sa Sion, pagkurahaw kamo sa kaugmahan. Kamo nagkagarabang lugar nin Jerusalem. Huli ta ililigtas nin kagurangnan, ang sa iyang syudad, asin nararanggahon niya ang sa iyang banwaan. Gagamito nin kagurangnan, ang banal niyang kapangyarihan. Ililigtas niyan sa iyang banwaan, asin mahiling iyan kan bilog na kinaban. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang gabos na puro kan kinaban, nakailing ka nakakaligtas na kapangyarihan kan Diyos. Ang gabos na puro kang kinaban, nakahiling kan nakakaligtas na kapangyarihan kan Diyos. Mag-awit nin bagong awit sa kagurangnan, huli ta guminibo siya nin mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kapangyarihan, asin banal na kusog, nakanta niya ang kapangganahan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kapangganahan. Ang gabos na puro kang kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan kan Diyos. Ipinahiling niya sa mga nasyon ang sa iyang kapangyarihan sa pagligtas. Narumduman niya ang danay niyang pagkamuot, asin pagkamaimbod sa arong nin Israel. Ang gabos na puro kang kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan kan Diyos. Nakahiling kan gabos na puro kan daga ang kapangganahan kan sa tuyang Diyos. Gabos na daga, maugmang magkuraw sa kagurangnan. Umawon siya sa mga awit asin sa mga kuraw nin kaugmahan. Ang gabos na puro kang kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan kan Diyos. Mag-awit ni mga pag-umaw sa kagurangnan. Musika, tugtugon sa arpa. Patanugon ang mga trompeta, asin ang mga hamodyong. Magmang magkuraw sa kagurangnan sa tuyang hade. Ang gabos na puro kang kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan kan Diyos. Ang surat sa mga Ebreyo, nagpapahiling kan kadakulaan ni Jesus bilang aki nin Diyos. Siya ang liwanag asin tagapagmana kan gabos na bagay. Siya orog paki sa mga anghel. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, kaitong panahon sa kadakol na beses asin sa manlain-lain na paagi, nagtaram ang Diyos sa satong mga ginikanan, huli kan mga propeta. Alagad sa mga huring aldaw na ini, nagtaram siya sa to huli sa iyang aki. Huli sa iya, linalang nin Diyos ang gabos, asin ginibo siyang paramana kan gabos na bagay. Nasasalming sa iya ang kamurawayan nin Diyos. Siya ang tunay na ladawan kan sa iyang pagka-Diyos.
Iniingatan niya ang gabos sa paagi kan mapangyari niyang tataramon. Pakalinigin niya kan mga tao kan sa indang mga kasaalan. Nagtukaw siya duman sa langit, sa tuon nin Diyos, ang pinaka mapangyari sa gabos. An aki ginibong mas dakula kisa mga anghel, siring na an ngaran na itinao sa iya nin Diyos, mas dakula kisa ngaran kan mga anghel. Hulit ang Diyos da inagsabi sa kiisay man na anghel, ika ang sakuyang aki. Ngunya na aldaw, nagin ama mo ako. Ang Diyos da ima nagsabi sa kiisay man na anghel, ako magiging ama niya, siya magiging aki ko. Kan madali nang ipadara nin Diyos sa kinaban ang panganay niyang aki, nagsabi siya, dapat siyang sambahon kan gabos na anghel nin Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo, susog kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa kapinunan, iyo ang tataramon kay bahan ng Diyos, asin ang tataramon Diyos. Pun pa sa kapinunan, ang tataramon kay bahan ng Diyos. Sa paagi niya, ginibo ng Diyos ang gabos, dainin anuman na linalang, na bakong sa paagi niya. Nasa sa iya ang buhay. Ang buhay na ini, iyo ang nagtataw ni liwanag sa mga tao. Ang ilaw nagliliwanag sa kadikluman, asin day nanggad iyan na parong kan kadikluman. Sinugo ng Diyos ang sarong tawo na ngaran Juan, nagdigdi siya sa pagsaksi dapit sa ilaw, tanganing huli kan pagsaksi niya, magtubod ang gabos. Bakong si Juan ang ilaw, nagdigdi siya sa pagsaksi sana dapit sa ilaw. Ang tunay na ilaw na nagtataw ng liwanag sa gabos na tao, minadatong sa kinaban. Ang tataramon yaon sa kinaban, asin ginibo ng Diyos ang kinaban sa paagi niya, alagaday siya namidbid kan kinaban. Nagabot siya sa sadiri niyang banwa, alagad dai siya inako kan mga tawong sadiri niya. Alagad ang mga nag-ako sa kanagtubod sa iya, tinauan niya nin diretso na maging mga aki nin Diyos. Bako sindanggikan sa dugo o sa laman o sa kabutan nin tawo, kundi sa kabutan nin Diyos. Ang tataramon naging tawo, asin nag-erok sa kinaban niyato, pano nin biyaya sa kakatotoohan. Nahiling mi an sa iyang kamurawayan, ang kamurawayan na itinao sa iya kan sa iyang ama bilang bugtong niyang aki. Nagsaksi si Juan dapit sa iya, ini ang ibinalangibog niya. Siya ang sinasabi ko sa indo kayto na madigdi sunod sako. Alagad mas dakula siya bako huli tadati siyang buhay bago ako namundag. Hali sa nagsusupay niyang pagkamo, tinauan niya kita nin sunod-sunod na biyaya. Ang katugunan itinaon ng Diyos sa paagi ni Moises. Alagad ang biyaya asin katotoohan nag-abot sa paagi ni Hesu Kristo. Mayo pang nakahiling sa Diyos, ang bugtong na aki na nasa kaibahan ka nama, iyo ang nagpamidbid dapit sa Ama.
Mga tugang an marhay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na banggi sa Indogabos mga tugang. Maray na banggim. Merry Christmas po sa Indo. Pakigreet po kan sa inyong kataid na Merry Christmas. Merry Christmas po. Oh my God, so Merry Christmas, Father da. Pagkatapos kan nagkapirang semana na pinagselebrar niya to ang Adviento, itong preparasyon, itong in a way pag-antabay sa mga pagbasa niya to, ngunyan makakakurahaw na kita nin kaugmahan, tunay kasabay ka ng hell, no? Na nagpahayag kasubanggi, glory to God in the highest, Gloria in excelsis Deo. Napadigdian sa tuyang kagurangnan bilang tao sa persona kan sa tuyang kagurangnan na si Hesu Kristo. Palakpakan tapos daw po sa tuyang Diyos. December 25, pinag-obserban niya to ining solemnidad, Solemnity of the Nativity of the Lord. As in kay tupa, even in the 4th century, pinagmamarkahan na kan mga Kristiyano ining aldaw na ini bilang kapinunan kan Christmas season. Di ano pala ito, Father? So, patugtog ko na ngay kang Setyembre, so mga Christmas carols, Christmas songs. Sa satuyang liturhiya, minapuon ko niya na aldaw ang Christmas season. Kasuhapon, natapos kita kang Advent season. Pero sa pagselebrar niya ito kasubanggi, kay itong Christmas Eve or Christmas Midnight Mass, pinagselebrar niya to ang kapinunan kang Christmas season. Ining Christmas season, pangaduwasan na ini sa importansya duman sa Easter. Pero pinaghihiling niya to na importantihon ang mga aldaw na ini sa simbahan. As in, ano ang pinag-istorya sa tuya kay ining Christmas season? Well, pinag-istorya sa tuya ang istorya ni Yesu Kristo na ipinangaki duman sa Belen, sa Bethlehem. As ininhuli tawara dumanin kwarto na madadagusan si Santa Maria asin si San Jose. Takadakulin mga tao duman, ninhuli taw igwang senso, si Yesu Kristo namundag duman sa simpleng bahugan kan mga hayop. And at His birth, the angels proclaimed Him as the Savior for all. Asin so mga pastor, nagduman sa babahugan, tanganing magtaong galang. Importantihon na event ini sa satuyang liturgical calendar, sa satuyang pagtubod. Dan sa tuyang liturhiya, garibaga pinagre-replay ini na slow motion. Sa basketball baga, sa NBA for example, pag may sarong play na magayunon, pinagpapare-replay iyan sa slow motion. Kaning mahiling niya ito, naghihiling na importante pala itong puntos na ito. Well, arog man kainian sa tuyang liturhiya sa ngunyan, igwang apat na iba't ibang liturhiya na pinagseselebrar ining Christmas. Well, kasuhapon, alas 6, sa ibang bansa, pinagselebrar ninda so Vigil Mass. Mga around 6 p.m. ini. Dangan pag 9 o'clock to 12, yao naman dyan so Mass during the night. Tapos maagahon man, Mass at dawn ang inaapod. Pag 10 a.m. hanggang 6 p.m., araw kayo ginigibon niya to, Mass during the day ang apod. Kaya apat na iba't ibang liturhiya. As nagtatabang ini sa tuya, tanganing masamsam niya to, na ining nangyari, dakulaon palan. Pinapagirumdum sa tuya, na dakulaon ining event na ini. Sa sobrang pagkadakula nga ni, i-celebrar tapay ni sa mga masunod na aldaw, 8 aldaw,
na inapod niya itong oktaba. Mapuon, ngunya na aldaw, first day, Christmas Day, first day of octave. Hanggang po iyan sa January 1. Kaya nga ni bagaan sa tuyang calendar system, inaapod na AD. Anno Domini. But sabihon kayan, in the year of the Lord. So nahiling ta ang importansya kining selebrasyon kan Pasko. Pinagsaselebrar ka ini an inkarnasyon kan mahal na Diyos. But sabihon, nagdigdian mahal na Diyos bilang tao sa persona kan sa tuyang kagurangnan. And there is nothing we can do to earn that salvation brought by Jesus. None of us will measure up to God. And yet, God offers His grace as a free gift. Pinag-apod ini, may magayuno na explanation kay ni si Saint Irenaeus. Sabi ni Saint Irenaeus, God became man to make us children of God. Ang Diyos ngaya nani tawo, tanganing ang mga tawo gibuhon na mga aki kan Diyos. Sa Roman na theologian, si Karl Barth, inaapod ining impossible possibility. A God who is able to do what we, in our striving and effort, cannot do. This child, sabi ni Karl Barth, will grow up into a man, fully God and fully human, and who would lay down his life as a sacrifice of love, only to burst forth from the tomb 3 days later and be crowned Lord of all. This is the impossibility or the impossible possibility. Digdi sa panahon kan Pasko, igwang duwang prominenteng simbolo ang nagpapahayag kan esensya kan sa tuyang pinagseselebrar. Pag naaraman mo na bagaan Pasko, haranina, igwang duwang bagay na minalataw permi. Ilaw, regalo. Ilaw, buda, regalo. Asin, sa enot muna kita, ilaw. Kung marreparo nindo, ang apat na ebanghelyo, mga tugang, minapuon with some account of Jesus' beginning. Si San Marcos, for example, pinag-i-introduce sa tuya si Jesucristo bilang adulto. Siya sulalaki na hali sa Nazareth. Si San Mateo tapos si San Lucas nagpuon much earlier. As in pinag-istorya kay ning duwang ebanghelista na ini manunungod duman sa conception ni Santa Maria asin man sa pangaki kay Jesucristo. Si San Juan, extreme. He goes even further back to the beginning of creation itself. Kinadawag niya to sa tuyang ebanghelyo, sa kapinunan, yaon ang tataramon. Asin ang tataramon na iyan, kaiba ang Diyos. Asin ang tataramon na iyan, Diyos. Garibaga, kung mariparuta, garibaga ngaya, arog kaan, Father, so nabasa ko duman sa libro kang Genesis. So pinaka-enot na libro sa Biblia, arog man ang kan pinagsasabi. Yes, correct. Because John the Evangelist wants us to know that Jesus, the Word who became flesh, was there at the very beginning. So Saint John the Evangelist goes big, very big. As big as the beginning of the cosmos and creation. He was in the beginning with God. Pero bako sa nadigdi sa enggrande na pagsasabi na ini, kundi sinasabi man ni San Juan Evangelista, gabos na bagay nangyari o pinaglalang huli sa tataramo na iyan. Bako sa na siya kaibanan kang Diyos, kairibanan siya sa paglalang kan gabos na bagay.
So kanakaaging or kakasubanggi, pinagselebrar niya to suumboy duman sa Belen. Ngunya nabanggi, pinagselebrar niya to ining eternal logos. Ang tataramon na kaitupa nag-exist na kay banan ang mahal na Diyos. But all of this is not just theological talk. Ining katotohanan na ini, igwanin personal na importansya sa satuya. Anong but kong sabihon? Ining pangaki kay Jesucristo, nagpapagirumdum sa tuya, na ang mahal na Diyos presente sa lambang sitwasyon na minsan hinihiling ta na absent o day kaya kang mahal na Diyos na dumanon. Ining pagtubod niya to sa inkarnasyon helps us to view not just this season, not just Christmas season, but the entire time and history of the world with greater serenity and hope. Ang Diyos uya digdi. He is so present that perhaps, or rather He is certainly asking us to reconsider how we live. Pinag-iimbitaran kita kang mahal na Diyos na ginumdumon niya to that just as He came to save us, so too we can be saved only if we walk together with Him. If we learn to take care of each other. So ang imbitasyon sa tuya, magin man kitang babahugan, which can nourish ourselves and others with the bread of friendship, for example, with the bread of love, mercy, and hope. Pinag-iimbitaran kita, tangani na darahon man ang parehas na ilaw na ini, na si Jesucristo sa satuyang kapwa. So how precisely does this light penetrate our darkness? Papaano ang ilaw kan Pasko nagliliwanag sa satuyang buhay? Allow me to illustrate an example. Igwang pelikula daan kang 2005, so Joyux Noel, I don't know kung nariling nyo na ini. Ining pelikula na ini, nag-istorya kan nangyari sa kasaysayan kang 1914. Kang 1914, igwang gera, First World War, asin nagkaigwa kay itong inaapod na Christmas Eve truce. Anong nangyari kay ito? Si Kaiser Wilhelm II, nagpadara ni Rinibo na mga Christmas tree duman sa battlefront. Tangani na i-boost sa moral kan mga German troops. Pagkatapos na sa mga Christmas tree na set up ninda, duman sa indang trenches, nahiling inikan sa indang mga kalaban. Kasi nagparaisip, ano daw ngayon tigigiribo ka ini? Kan mabanggina, may sarong soldados, sarong German soldier, nagpuon magkanta kang Silent Night. So sa iyang boses, nadadangog, iyo sa nata, warang ribok, iyo sa nang nadadangog kan gabos. So mga lyrics, so mga tataramo na Silent Night, Holy Night, all is calm, all is bright. Round yon virgin, mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly peace. Iyon is sunadadagog na kanta. And soon enough, so French and Scottish troops, nayaon sa indang mga barracks, nagpuo naman magkanta kay ining hymn na ini.
sa saro German na version kang Silent Night, sa saro man sa mga tropa kang iba, so version man in their own language. Then something very remarkable happened. Anong nangyari kay ining kang 1914? Slowly, so mga soldados, hali duman sa magkaibang kampo, nagluwas. They daraso sa indang mga badil, they daraso sa indang mga bayoneta. Anong ginibo ninda? They exchange with each other conversations and gifts and food. As in nagpartisipar sinda sa Christmas Eve Mass. It is not just the beauty of the singing. It is not even the beauty of what happened, but the beauty of the gospel. The beauty of the message of Christmas that breaks through these political dividing walls of hostility and united these sworn enemies in joy and tears. Ilaw na nagliliwanag, ilaw na nagbabanaag. Pangadua, regalo. Sometimes we focus much on the giving, on the gifts. So much so, na nalingawan ta ang katotohan na ang pagselebrar niya to kan Pasko, pinagseselebrar niya to itong regalo kan mahal na Diyos sa satuya. Ang satuya mga pagtaunin regalo are just reflection of the generous gift that God gave us at the first Christmas. Ang regalo kan sayang aki. This gift from God is for all people and no one excluded. Na-imagine ko itong si Santa Maria, si San Jose, sa istorya, kasubanggi. Habang yaon sinda duman sa sabsaba, nahihiling ninda ining umboy na sinda ang responsable. Ining umboy na sa diton, pero araman ninda na ining umboy na ini, bako sa ng regalo sa inda bilang magagom, kundi regalo sa bilog na kinaban. And the world will never be the same again. Ining aki regalo para sa gabos. Asin siya nag-ofrecer nin darakulaon na regalo. Ang regalo nin katuninongan, ang regalo nin pagpapatawad, ang regalo nin pakikipag-ulian sa mahal na Diyos. Asin siring siguro sa gabos na regalo, ining aki na ini duman sa sabsaban, nagtatauning kagaya-gayahan. Girumdumon niya to, kung babalikan niya to sa istorya, pagkatapos na magbisita duman sa babahugan, so mga pastores, anong ginibo nila? They went back, but they went back duman sa indang trabaho, singing praises to God. Sa gabos nindang namatian, sa gabos nindang nadangog, asin manahiling. Bako sa ng mga tao ang nag-ugma duman sa umboy na si Jesucristo, kundi sa kalagitan. Sabi baga duman sa Ebanghelyo ni San Lucas, ining dakulaon na hukbo ka ng hell, nagpahiling, asin nag-omaw sa mahal na Diyos. Kang December 1903, pagkatapos na kadakol nin attempts na magpalayog kan pinaka-enot na eroplano, so Wright brothers naging successful na magpalayog kan eroplano. So sa sobra din ng ka-excitedan, nagtelegrama sinda sa saindang tugang na babayi. Asin sabi duman sa telegrama, we have actually flown 120 feet and we will be home for Christmas. Nagdalagan ining sutugang ni ng babae si Catherine duman sa editor kang local newspaper, asin pinahiling niya su mensahe, su telegrama,
mugmahon ining si Catherine, asin nahiling man kay ining editor nini, mugmahon man siya. Asin sabi niya, magayunon ngayang bareta ini, magayunon na bareta, yaon nga sindadigdi sa Pasko. The editor totally missed the big news that for the first time, man had flown. Pero sa hiling ko mas dakula pa ang bareta na nagseselebrar kita nin Pasko. Ninhuli ta pinagigirumdum niya to, an pagpuon kan sa tuyang kaligtasan. An pagpuon kan pagkanitawo kan sa tuyang kagurangnan. Na napadigdi, tanganing iligtas kita. Hagadon niya to sa Santa Misang ini, nalugod, amidst the lights and the gifts that we are seeing and receiving, lugod mas ma-appreciate niya to ang dakulao na liwanag asin regalo neyo an Diyos, an aki kan Diyos na si Yesu Kristo, an hade na madatong. Amen. Matindog puan gabos. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita gabos. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit, asin kan daga, kan gabos na nahiling, asin dain nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki dainin nilang saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan kabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghiling siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo kay Berhen Maria, asin na niyo tao, maluhod po ang gabos. Matindog na po. Ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtiusagkod sa kagadanan, asin inilubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin magadan, an sa iyang kahadayan daing kataposan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba ka nama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paagin ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahay ako ning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibi kita sa tuyang amang lagiton, sa iyang ipinadaraan, sa iyang bugtong na aki sa pagtubos sa to. Namundag sa Belen, pinag-awitan kan mga angeles, sinamba kan mga pastores asin mga hade. Sa tuyang pamibi, sabihon niya to, kagurangnan hinanyuga an samuyang pamibi. Kagurangnan hinanyuga an samuyang pamibi. An bilong na banuan ng Diyos, tanganing mapa sa iya, an kaugmahan sa Pasko nin pagkamundag, mamibi kita. An gabos na tao sa kinaban, tanganing mapa sa inda ang katoninongan na ibinareta ka ng hel sa mga taong marahay ang buot, mamibi kita. Kagurangnan na yugan sa muyang pamibi. An mga dukha, tanganing mapa sa inda ang pagkamuot ni Kristo na nagpakadukha huli sa to, mamibi kita. An kaakian, tanganing mamuot sinda sa Diyos na namundag sa Belen, mamibi kita. Kagurangnan na yuga sa muyang pamibi. Kita gabos na uya sa misang ini, tanganing maging kasangkapan kan katoninongan ni Kristo para sa kinaban, mamibi kita. Kagurangnan na yuga sa muyang pamibi. Sa tuya man pong ginumdubon, an sa tuya mga personal na kagadan. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan sa mong ikinaugma, ang pagkamundag nin sa mong aki,
Tawan sa mo ang grasya na kami mamong dagiraray sa bagong buhay, Diyos na buhay ni Kristo, na samuyang para tubos asin kagurangnan. Amen. Magpamibikaw mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa inong atang, mako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kamawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ako unmuan dulot sa imo, sa solemnidad ngunyanal daw, nahuli kay ini ang pinakaurog na paghusay kan samuyang pagkikipag-ulian, nagbunga, asinan kapanuan ng Diyos do na pagsamba, idinaw sa mo. Kuli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasain do. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin ang kakaligtas. Nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhanading kasagkoran. Huli kan misteryo kan tataramon na nanilaman, ang bagong liwanag kan sa imong kamurawayan, nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip. Tanganing sa samong pagkamidbid sa Diyos na nahihiling, mabihag niya kami sa pagkamot sa mga day nahihiling. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no naukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, nanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpasaluib sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin magpasalamat binaakini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, day dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan,
Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadaan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan katirapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa moyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mga obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria Virgen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay ito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan ka naman nakakaligtas na tugon na si Betood kang Diyos doon na kaugalian na ngahas kitang magsabi. Aman niya mo, dayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa langit, an sa mong kakanon sa roaldaw, itaon mo sa muyang-munyan. Asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buya. Asin hari kami pagdaraan sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin baligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao masin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean na sinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanawan. Heso Kristong kagurangnan, ikaya nagsabi sa imo mga apostoles, katoninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katoninongan itirataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ikal nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace.
mga tugang uyan, kordero kan Diyos, Yesu Kristo, siya nagpaparag kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magdaram ka sana, asinan sa kung kalag, maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. O Diyos na maherakon, siring nan paraligtas kan kinaban na namo dagunyan, iyon ginikanan kan Diyos to na pagkamundag niya mo, warasan na sa siring manapaagi, siya mismo ang maging kagtaukan buhay na daing kagadanan, siya na nabubuhay ya sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matoko muna po sa nagkapirang paisi. Magkakaiga po ni kita din second collection para po ini sa ongoing renovation kan sa tong simbahan. Asin pinapaisip man po na available ang satuyang 2025 St. Jude calendar sa satuyang parish office o hanapon lang po si Carlo ang satuyang sakristan mayor. Ang misa po sa Disyembre 25 asin petsa 1 kang Enero, iyo po ang mga minasunod. Alas 8 pagkaaga, alas 9:30 pagkaaga, 1:45 nin hapon, 3 p.m., 4:30 p.m. asin alas 6 pagkabanggi. Salamat po, asin Diyos mabalos. Ang gagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo sa pagbendisyon. Kanan aki kan Diyos na ni tawo, dinaog niyan kapangyarihan ng kadikluman, asin kasalan, asin pinano niyan bandal nal daw na ini, nin sayang kamurawayan. Haleon lugod kan Diyos ang kadikluman nin kasalan, asin paliwanagan ang sa idong puso sa kabanalan nin buhay. Amen. Ipinadara ng Diyos ang sayang anghel sa mga pastores, tanganing ibareta ang maugmang pagkamundagan sa tong paratubos. Panaon lugod niya kamo, nin kaugmahan, asin gibuhon niya na mga tagapagbareta kan sa iyang tataramon. Amen. Kanan tataramon na ni tawo, ang langit nakasaro sa daga, iwaras lugod niya sa Indo ang katiwasayan, asin karahayan in buot, asin ang pakisumaro sa katiripunan kan mga banal sa langit. Amen. Asin bindisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katurinongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Merry Christmas po sa Indo. Merry Christmas. Good evening po. Merry Christmas, Giraray.